Hello, tini ang mo video khaima hwnkha hinkhe norok ano comment khaisukha onek bar bar, mane je joining phuru tam tamo document rina nang hinwi. Hwnkhe ani background no ignore khaidi norok, khwnaya di, mane norok je nangmani ang tini sanai. Khwnadi, online mane takto norok, nong result out wngkha norok nuk paikha he da. Hwnkhe result out nukmani pore tabuk norokno Rozgar Mela khaijaknai, hwnkhe Rozgar Mela o norokno oro appointment letter rijaknai, tam tamo nang pura fully details swijak do. Haiphano ang nokno taisa sanai. Tam tamo nang, tam tamo nijini personal use ni bagwi training phuru tam tam bisi kam nang, bomo bo samung bo manwi no twlangnai, omo ang tini nokno sawano. Puila hwnkhe to document, document pura twlangdi, nini mani babu tei nini bo. Bujikha? Hwnkhe jodi sino nokni kebo 18 bosorni nini mwnai rok phano tongkha hwnkhe bongni document bo twlangdi, tang hwnkhe borok no dependent no tonina bagwi, bujikha? Borok to nini depend no ya diba, amoni bagwi. Hwnkhe document ni to tei norok aswk mane bujiya hwnkhe teisa ano comment khaibidi ang sawana. Hwnkhe document paikha. Hwnkhe tabuk khe nokni oro thangwi mane bori bo tamo tamo twlangnai. Omo ang tini kisa short short khe sawano nokno tei kaisa video o kaham khe sanai, tini bo sanai pura full no, norok bujiya khe teisa ang khainai ta. Puila hwnkhe norok khaki pant o je jaga phano nango, khaki pant chaita pasta swk twlangdi subriwi. Khaki pant bujikha nale half training khaimani. Hwnkha hwnkhe amoni pore hwnkha hwnkhe bisingo chumani baniyan, hwnkhe baniyan sakha je o white t-shirt kwrwi diba, chini borok abono hino uja rok kanmani eba pujari eba ochai rok phano kano, amoni hwnkhe bujio ta bui bisi. Ei omo hai twlangdi. Hwnkha khe bwrwi chwla khwnai di. Hwnkhe bwrwi rokni bo norok saimano nong tam tam nang. Hwnkhe tabuk tam hwnkhe bwrwino bo sakha hwnkhe nokni je o, omo hai button kwrwi diba na, button to training o hwnkhe norok punishment manai, yang kosto bo wngnai, omo hai wngnai. Omo to bad se. Hwnkhe omoni bagwi norok tam khaina nang. Button bo pai twlangdi, suchi bai khwtwng, main suchi bai khwtwng ta pokdi, suchi bai khwtwng o pura nangkukmani. Hwnkhe amo to nong dress ni sakha. Nong dress iron rina bagwi stari hinkhe bujina bwle iron omo pai twlangdi. Amo ta hinkhe nongni turn out check wngnai. Aphuru norok ni sak sak bo waisa waisa iron ri twlang mano hwnkhe dress kaham hwnkhe kunu dress hamya khe bo norok punishment man mano. Hai diba? Amo to norok sai mankha na. Hwnkha hwnkhe tei omoni pore hwnkha hwnkhe chwla rok khe saving box, saving kits joto twlangdi, omo tei sana nangliya. Hera. Hwnkhe ri rok aswk ta paikudi eba combat dress mohai rok ta paidi norok tabuk. Shoe rok kunu pai nangya, sudu PT shoe mohai rok simi pai twlangdi. Kunu DM shoe, kill shoe paina khe paidi, kill shoe le nangwi mano. Kill shoe kaisa paidi. Kill shoe saimano re drill khaimani, kill shoe paidi. Hwnkha hwnkhe bag rok, bag trolley phano nadi, bag phano nadi. Nongni sa trolley bo chao, bag bo chao. Hwnkhe tei kaisa kok sajakya kho, norok SBI account o jotono khaikhe kha khaio. SBI account khai phano checkbook twlangna bo ta pokdi, bwskangni checkbook no tap ta sidi, o checkbook se joma ri nango, bwskangni je checkbook main bwskangni o checkbook norok joma ri nangnai, amoni bagwi nokno ang sao. Hwnkhe teibo tongkho kok to, hwnkhe ang kha khaio ang dino bo khaina, hwnkhe tabuk je muitu mama norok sai khna rikha. Moga rok sapano omo tei kunu sana nangya, hai diba na omo to, tamo hinai omo to pura nangkukma se, hai diba? Omo to tei sana nangya, brush rok, omo brush rok, wngkha rok to, ri sunani brush rok, omo to tei kunu sana nangya. Hwnkhe chapal rok twlangdi ta, hai diba? Hwnkhe civil dress aswk ta twlangdi, civil dress suit bag pungya pungya, bag swkhagwi aswk da nangya, civil dress ta twlangdi, ang nono bar bar sao. Civil dress dui tinta twlangdi bas, oro ri kwbangma khai nwng pailai hoilaiya wngano. Ani bagwi civil dress aswk twlangna nangya. Amsano kok tini video. Hambai.